Molo ulos saput, ba ulos saput ma. Molo ulos parsirangan, ulos parsirangan ma. Asing do hapeahan ni ate amang ate. Molo ulos saput berarti manaputi simangaruduk ni sada-sada halak. Naung marujung ngolu kan tentu kan, i do. Molo ulos parsirangan ndang i. Horas. Horas. Horas ma di hita saluhutna pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Di borngin on sahat ma hita tu materi, i ma pangantusion di adat Batak. Sarupa do ulos saput dohot ulos parsirangan. Jadi tabege ma hatorangan na pinasahat ni songon guru besarna di hita, Bapatua niba Ompu Depen Sialoho, boru Siagian, pinasahat ma partingkian tu bapatua niba. Botima. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta ketua DPD PPRSUT Provinsi Banten sektor Legok, amanta J. Tambunan, boru ni raja i boru Bagariang. Ndang sarupa ulos saput dohot ulos parsirangan. Manang sarupa do ulos saput dohot ulos parsirangan. Mauliate ma di angka damang. Jotjot tabege pandohan di tingki pasahathon i ma ulos saput didok na pasahathon i non, didok na pasahathon i, on ma ulos saput manang ulos parsirangan. Tegas ma dohononta, ndang tadokhon angka na mandok i non sala, daong. Ndang adong hita hakta manguhumi angka na mandokhon i, ndang dohononta sala i. Alai hita mangkatai di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk do. Di hita on do tadokhon, molo di hita i non jelas salah. Molo hita di lingkunganta da salah. Molo ulos saput ba ulos saput ma. Molo ulos parsirangan, ulos parsirangan ma. Asing do hapeahan ni ate amang ate. Molo ulos saput berarti manaputi simangaruduk ni sada-sada halak. Naung marujung ngolu kan tentu kan, i do. Molo ulos parsirangan ndang i. Unang taterjemahon antong seolah-olah parsirangan i perpisahan. Bahasa Indonesia kan i do kan? Ulos parsirangan, ulos perpisahan. Bangko ni jolma na mangolu do marsirang tu halak na mate kan i do nuaeng. Marsirang do i. Ndang i do, unang i terjemahon i seolah-olah sarupa ulos saput dohot ulos parsirangan. Molo ulos parsirangan, molo marhite-hite panuturion ni angka ompunta sijolo-jolo tubu dohot angka na tua-tua, on dipasahat do on sada na marbaju dohot sada doli-doli. Nunga on, ndang i do, marjanji naeng Manumpan sada rumah tangga na imbaru nunga marjanji. Deng i do? Alai alani sesuatu hal, deng i do, sundat ma halak on marrumah tangga. Marsirang ma halak on, deng i do, di bagasan na denggan, dibuat ma ulos on. Dung dibuat ulos on, deng i do, iribak ma on gabe dua. Sada ma on tu si boru adi, si borua, sada ma on tu baoa. Jadi betul-betul marsirang halak on. Alai molo misalna, tap, nunga halak on, nunga marjanji naeng manumpan sada rumah tangga na imbaru. Alai molo misalna doli-doli i na andorang so dapot dope partingkian na marujung ngolu, on ma didokkon aha do? Martujung so mabalu, martujung mabalu so, i do istilah ni. Mabalu so na martujung. I do. Ndang sahat dope tingkina, alai nunga ingkon marjanji halak on naeng marrumah tangga. I do. I do. Baru na paduahon, na didokkon ulos parsirangan. Sada ina, deng i do, na santabiata, deng i do, tingki mardapur, partus, deng i do, marujung ngolu ina on, alai dakdanak on mangolu. Dibaen ma on ulos parsirangan, asa unang, deng i do, mangihut tondi ni on, dakdanak on tu manuruk Situmalin. Molo didokkon Situmalin berarti manuruk tano, kuburan. I do kan Situmalin. Manuruk tano. Manuruk Situmalin, artina manuruk tano. Deng i do, dibaen ma ulos parsirangan. Asa unang dohot tondi ni dakdanak on mangihuthon omakna i non, deng i do, manuruk Situmalin. Artina dohot di kubur. I do biasana ulos parsirangan. Na mangihut, molo adong na linduak, sorang linduak, kembar, deng i do, sada marujung ngolu, sada mangolu. Dibaen ma pangkolangina, i ma ulos parsirangan. Alana adong do haporseaon ni ompunta, tondina i non marsirahutan. Deng i do, tondi ni halak na linduak i non marsirahutan. Alai do, dibaen ma i non gabe, dibaen ma ulos parsirangan asa unang mangihut tondi ni na linduak on mangihuthon na mate i. Disi do angka hata ulos parsirangan. Jadi sahali nai da, unang tadokkon ulos saput i ulos parsirangan. Molo ulos saput, ya ulos saput ma. Molo ulos parsirangan, ulos parsirangan ma. I do tong. Jadi molo pasahathon hita, on ma ulos saput di ho bere. I do tadokkon, unang tadokkon, on ma ulos parsirangan. Da, unang. Da? Jadi sahali nai, tapatingkos, khususna tarlobi di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan, siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Tegas hita mandokkon, molo ulos saput, ba ulos saput ma tadokkon. Molo ulos parsirangan, ba ulos parsirangan ma. Unang tadokkon ulos saput ulos parsirangan. Manang ulos parsirangan, tadokkon ulos saput. Jadi dua ulos on asing-asing do tohonanna. Tarsongon i ma na boi dipatorang hami asa polin adat Batakta i. I ma ra na boi dipatorang hami di hamu angka damang, ate tung adong na hurang tangkas di panorangion nami, partingkian on dipasahat hami tu hamu. Boti ma. Adong sungkun-sungkun? Ya, ya, ya. Ya. Mauliate ma, Uda. Jadi molo ulos saput kan adong do khusus acarana. Molo ulos parsirangan ise do pasahathon? Ya. I ma parjolo. Paduahon, molo misalna adong na partus monding anakna dibaen ulos parsirangan, kan tong do dapat ulos saput on. Berarti disi ma pembeda paling jelas. Alana ma dapot saput do inanta on kan, molo ditinggalhon ni anakkonna, hape monding ma ibana, anakkonna mangolu, dibaen ma ulos parsirangan. Boha do on, berarti dua ma ulos on. Oh, iya, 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 iya. Oh, iya. I do, i do, Abang Uda. Iya, Abang, i do, Abang Tua, i do. Jadi mauliate deh. Aha nangkin na parjolo? Parjolo, pasahathon ulos parsirangan i ise do? Oh, iya. Boha acara? Iya. Adong do adatna? Iya. Molo ulos saput kan adong do ritus-ritusna kan, na jelas. Molo ulos saput do, molo ina i do na monding, dang i do, berarti hula-hulana ma na pasahathon ulos saput. Molo ama i do na monding, dang i do, berarti na pasahathon tulangna, i ma na somal. Molo di adat hita na somal, di Samosir do, alai adong do di deba-deba luat. Hula-hulana sude na berperan na pasahathon saput do ujungna, dang i do, asing ma jolo i do, dang i do. Ndang pola tapersoalhon i, hamoraon ni adat di Batak, Batakta na uli do i do. Nah, molo na pasahathon ulos parsirangan i, Abang Uda, tontu nuaeng sada, molo sada borua dohot sada baoa marsirang, dang i do, na so marrongkap. Hape nunga marjanji, tontu na patuahon nasida na dua ma tong, Abang Uda. Si baoa dohot si boru dang i mambaen ulos parsirangan. Iribat ma ulos on. Sabola ma dilehon si baoa, sabola ma dilehon si borua. Na paduahon, molo antara ina na melahirhon monding on alana melahirhon, dang i do, dibaen ma ulos parsirangan, tontu na patupahon antong angka keluargana ma antong, Abang Uda. Keluarga na mambaen ulos parsirangan i. Dang i do, tong do dibola i, sabola dilehon tu dakdanak on, sabola dilehon tu na monding on. Asing ni ulos saput i nangkiningan i. Molo saput kan tu inanta i, hula-hulana do pasahathon, Abang Uda. Jadi adong do tong pihak ketiga na patupahon i non. Songon i molo na linduan, berarti natua-tuana ma na patupahon. Dang i do, asing ni mungkin dilehon ma ndang ulos saput, alai ulos lage-lage. Lage-lage ma tong. Na monding. Na monding. Dang i do, i ma ra na boi dipasahat hami. Adong dope, Amang Tua? Adong dope? Ya. Jadi mauliate ma di bapatuan i, Pak. Olo, olo. Nangkin adong tu taraha masalah ulos mabalu so martujung. Jala memang di konten pe taraha do begeon. Boasa gabe didok mabalu hape so na mardiadathon dope gabe adong goar mabalu so martujung. Alana mungkin adong nangkin tu bege i patorang udan bapatuan nangkin ulos mabalu so martujung. Aha do sebetulna ulos mabalu so martujung on? Baik, ya. Ya, terima kasih. Ya. Jadi sasintongna, Amang Uda, on holan idiom do on, holan kiasan do on. Holan kiasan do on tu sada borua dohot sada baoa naung marpadan, naeng mambaen sada, manumpak sada rumah tangga na imbaru, nunga marpadan, dang i do, naeng mambaen sada rumah tangga na imbaru ma halak on. Dang i do, andorang so dapot hari H-na, terjadi ma na so dihalomohon roha. Marujung ngolu ma nion, i ma si baoa on. Dang i do, didokkon ma on si boru on, dang i do, mabalu so martujung, kan nunga mabalu i, i do kan? Nah, tarsongon on ate, Amang Uda. Molo di hita halak Batak, tarsarupa do on tu halak Israel. Di tingki si Josep dohot si Maria maroroan, i non nunga dianggap marrumah tangga i. Nah, tapi ndang tinggal sajabu. I do molo di halak Israel. Di halak Batak pe na jolo songon i do. Molo nunga adong dipaorohon on dohot on, ndang i do, dipaorohon sada borua tu sada baoa na jolo, ndang i do, i do na dianggap marrumah tangga. Alai ndang tinggal sajabu dope, i do. Jadi taradong do mirip ni bangsa halak Israel dohot halak hita Batak. Ndang i do, kan si Josep dohot si Maria pe kan iorohon dope kan? Alai ndang marhabubuhan, alai ndang tinggal sajabu. Itu udah dianggap marrumah tangga. Dianggap. Sarupa do halak Batak. Molo nunga sada baoa sada boru diorohon, itu udah dianggap marrumah tangga. Nah, tapi ndang tinggal sajabu. I ma na jolo anggapan, anggapan. Jadi molo adong pe istilah i mabalu ndang martujung, inna ma udah holan penyebutan istilah do i. Na pas ingkon marrumah tangga halak on alai oleh sesuatu hal. Alogo na so hapunjungan, ndang i do, udan na so hasaongan, monding ma nion si baoa on. Ndang i do. Ndang mungkin tujunganna, molo nunga tujunganna berarti dok ni amang i nunga iadati. Holan istilah. Istilah, ya. Iya. I holan istilah do i. Molo idokkon istilahna kiasan inna manang perumpamaan, i ma i, ndang i do. Wah. Songon i ma ate, asa tangkas, hulak pe sahali nai closing statement nami on, molo ulos saput, tadokkon ma ulos saput. Unang tadokkon ulos saput, ulos parsirangan. Asing do ulos parsirangan, asing do ulos saput. Dua goar ni ulos on, asing be do tohonanna. Molo ulos saput, ulos saput ma, ulos parsirangan, ulos parsirangan ma. Unang hita campur baur. Ndang na mandokkon halak an sala. Molo pe adong halak di luar ni hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na mandok songon i, ba urusan ni halak i. Alai molo hita tangkas, unang tadokkon. Molo ulos saput, saput ma. Ulos parsirangan, ulos parsirangan ma. Ai dua goar ni ulos on, asing be do tohonanna. Mauliate ma, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.